wariant IT a sut i ddefnyddio'n effeithiol ac i drio crafu ac yn y blaen adnoddau wneud. Dwi hefyd, oeddech chi'n bod yn ei ganolfan Apple Acw yn Llarig, a mae gwneud dipyn o syniadau ar gyfer sy'n defnyddio stwff ar gyfer gwneud gwaith am y gyfrwng. Ac yn olaf, dwi wedi paratoi ryw gasgliad o bod rhyw apps sydd wedi'i boblogaidd efo plant yr ysgolgwm. Mae'n gasgliad o wefa yna, efallai allwch chi gweld enghreifftiau waith animeiddio, waith am y gyfrwng. Mae hwn i chi. Hefyd, rhyw fath o peth o siopa, yr hata ni'n meddwl ar gyfer ansawdd. Dwi'n mlaen i chi wario'r byd i gael offer ar gyfer am y gyfrwng. A mae hwnna'n hefyd syniadau. A mae i gyd ar gael fel PDF. A hefyd, sut fyddwch chi ailgylchu hen beiriannau gael y weithio well. A'n fras, na i jyst dangos un link bach fan hyn. Yma chi ar un edrych, wedi paratoi adran Flickr, lle dyn ni'n dangos enghreifftiau waith aml gyfrwng efo plant, a hefyd lle dyn ni'n gwneud portfolios. Mae'n un portfolio dyn ni'n gweithio no yn galed am y bleser i fynd efo'r siarter iaith, a dyn ni'n paratoi portfolio yn unig dalgylch, ond yr anysgol hefyd, mwyn i gyflwyno ar gyfer cael y wobr yn y siarter iaith. A gobeithio bod yna rhywbeth yn rhywle fydd o ddyd i chi. Felly goffi'r PDF ar ffurf e-bost, neu mae'n os ar gael o safle SharePoint yr ysgolgwm, a mae pawb yn gallu mynd i hwnna, public.me.com, blaenser ysgolgwm allan fi, a mae ar adnoddau gyd i chi gael yna, a dyn ni'n rhan ysgol eisiau. Gwneud gwbl. Dyna ni. Iawn. Mina. Yang film ini.